Zan hal lam deuh khat in ah, siapa in hong hopih in ah, Nipi ni nitak ciangin hun nong zang thei diam hong cih ciangin ah, ka phone zong a ngeih pian ahih manin ah, kei dawn ma in ah, ka innkuanpihte in hi thei dih, hi thei dih ci o ci-in ah, hong sawl ngeingai in ah, kei zong amah hong dawnpih ta kei leh kei zong hi thei mah ning mah ka cih ka sawm hi in ah, bang le bang le ka innkuan uh a nuam hi ung ei. Hih bang a hun hong piak, hun i ngah theih nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, i kimuh loh hong sawt khong in mah tawh. Nidang lai-in ah ka khuapih papite khat pen Kawl pai in ah, tuhun laitak ka khe tawh kipai ngiat hi in, zan guk tam. Zan guk tam in inn a tun tak ciang tate kiangah, ka tate na khang kei si uh teh ci ci. Zan guk a na khang lo sa, i bel tun kum khat bang i khong in mah tawh. Naupangte zong khangnote zong golpipi na pha in ah, nungak tangval na na hi in ah, i kimuh lah sawtpi kimu kik hang nuam hang, tua zong nuam hang ei. Tua khit tak ciangin ah i natna tuamtuam, natna hang hi ta leh, thu tuamtuam hang hi ta leh, kikhop zong om thei lo, kimuh loh zong sau mahmah in, ahi zongin tua bang kawmkalpi mah hih bangah hun pha i ngah theih manin ah, hun pha hong pia Topa tungah zong lungdam hang cih a masa in pulak nuam ing ei. Tuni tak a i kikup dia kong teel Lai Siangtho pen Johan, Mate lian 7 a neu 21. Sim masa zaw ni, Mate lian 7 a neu 21 a maw. Topa aw, Topa aw, hong ci peuhmah vantung gam sungah tum thei kim lo ding uh hi. Vantunga om ka Pa deihna banga gamtate bek tung ding uh hi. A nihna Johan a lian 14 a neu 6 ah, Toma in ah, Topa, na paina ding thei het keng, thei het kei ve ung e. Na paina ding lampi koi bangci thei ding kei huam ci-in dong mah ta. Dong in ah, a mai in ah tawm khat gen lai le hang. Thomas in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, na paina ding mun thei lo ka hih man a lampi bangci theih ding ka hi uh hiam, a ci hi. Jesu in ama kiangah, Keimah in lampi, nuntak, thuman thutak le nuntakna ka hi hi. Kei suang loin, kei tungtawn loin kuamah Pa kiang a tung thei kei ding hi, ci hi. I Lai Siangtho simna tuni tak a deuh dingin ah Topa in i tan ciat thupha hong piaksak ta hen. A masa in ah hih Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam sungah lut lo ding hi ci-in Topa Jesu kammal hi in ah, Topa, Topa hong ci peuhpeuh bel vantung gam sungah tum thei kim lo ding hi. Vantung a om ka Pa deihna banga gamtate bek a tung ding hi, ci Topa Jesu kam hi in ah. Ei le ei kidong lehang, mihingte kidong lehang, Pasian deihna bang ahi tam ci-in kidong lehang, i dawnna tuamtuam tampi tak om ding hi. Zu ne lo ding, tuibuk muam lo ding, zahtep lo ding, khaini sahdah muam lo ding, ci a tuamtuam, gu lo ding, phengtat lo ding, ci ahi zong mihingte kidong leng i dawnna tampi a tuamtuam om kha ding hi. Ahi hang hih pen Topa Jesu i kammal ahih manin ah Topa Jesu kiangah, Topa, na Pa deihna bang hiam, na Pa deihna bang a gamtatna bang hiam ci-in Topa Jesu mah dong lehang, ama kammal mah dong lehang, ama deihna bang hiam mah tawh tua hong kitel pen ding ci ni. Johan lian 6 a neu 29 Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Pasian hong sawlpa upna in ah Pasian deihna hi ci. Pasian in a sawl amah Jesu upna in ah Pa deihna hi ci. Dena i gen masakte pen amau mun ciat a hoih napi in ah, ama in ah khat a masa zaw khat om in ah, tua pen Pa deihna hi in ah, bang hiam cih leh Pasian in hong sawlsukpa Jesu Khazih i upna, Honpa Gumpa i na sanna pen Topa deihna hi, ci-in ah Topa Jesu mahmah kammal panin ah za hi hang. A lian 6 a neu 38 ah zong Topa Jesu mah dong lai le hang. Keima deihna a sem dingin vantung panin hong paisuk ka hi kei hi. Kei hong sawlpa deihna a sem dingin hong pai ka hi hi. A neu 40 ah, Tapa mu a a um peuhmah in nuntak tawntungna nei ding a, ni tawp ni ciangin amah ka thokiksak ding hi. Tua in kei hong sawlpa deihna ahi hi. Topa Jesu mahmah pen lei vantung pan hong paisuk in, tua pen en na mu in, um in, Honpa na sang in ah, tua i san man a nuntak tawntungna nei ding in ah, tua nuntak tawntungna nei bek hi lo in ah, ni tawp ni ciang a amah mah in eimah bang thokiksak ding, tua pen a Pa deihna hi, ka Pa i deihna tua hi ci. A lian 7 neu 17 ah zong dawnna khat na nei lai in ah, ka thuhilhna in keima thu ahi kei hi. Kei hong sawlpa thu ahi hi. Mi khatpeuh in Pasian deih bangin a gamtat nop leh ci. Pasian deihna banga, ka Pa Pasian i deihna banga a gamtat nop leh ci. Hih thu pen, hih ka thu, ka gen thute pen Pasian thu a hiam, keima thu banga gen ka hiam cih pen aman na thei ding hi ci. Jesu i thugen pen a Pa kiang pana hong pai ngiat hi ci-a i na theihna himhim pen Pa deihna. A zuaupi hi inteh, phuahtawm hi pet hi inteh ci-a pek i up kei leh tua pen Pa deihna hi lo hi na. Khatvei sim pha lai leng, keima thu hi kei hi, ka thuhilhnate pen kei hong sawlpa thu hi. Mi khatpeuhmah in Pasian deih bangin a gamtat nop leh hih thu pen Pasian thu ahi hiam, keima thu hiam, keima thu banga gen ka hi hiam cih a thei ding hi ci. Tua ahih manin ah Pasian deihna in bang hiam cih leh amah dong leng, Topa Jesu dong leng, Topa Jesu um ding, tua tawh nuntak tawntungna ngah ding, ni tawm ni ciang amah mah in ei hong thokiksak ding, tua pen Pa deihna hi masa, Pa deihna tua hi ci-in ah Topa Jesu kam mah in za hi hang. Dena ka cih mah bangin ah mihingte kidong hi lehang a tuamtuam a tuamtuam Topa deihna om dingin ah, tuate pen zong a hoih lo, a thupi lo hi lo in ah, ama a masa ding khat om. Sakol in a leng a kaih ciang sakol masa in a leng a nungah a kaih mah bangin ah, mi tampi khat veivei piangthak lote ci mawk ni in ah, upna a sang thei lo mi tampi takte in sakol mai-ah leng guang uh hi ei. Sakol mai-ah leng guang uh hi vei. A leng bulh masa. Ei bel, ei piangthakte cih ni, Jesu Honpa Gumpa sang taktakte bel sakol masa sak a nungah leng. Ka khuapihte khat un nidang papi khat in ah, a pute sakol van, saseng ci se ven, sakol van kawm in ah, a sakol tungah bulh dih tak ciangah a meikaih pen a kam a bulh in, a mai-ah, a mailam teng pen a nunglamah bulh hong in, aman na pute sakol van pen a sepi pia un ci hi ci hi ve. I bulh dan a man kei le zong mah tawh kizang thei tuan lo. A sakol van zong a hoih mah, a thakset zong hi kha ding, a sakol zong a thahan mahmah zong kha ding. Ahi hang i bulhna i khialh khak leh eimau tungah bang hiam maw, kipicinna bang cia khamuanna om thei lo. In ah, dena ka gente a masate hoih in ah ama a khat a kisam khat om veve cih. Tua pen Topa Jesu kammal mahmah i zak ci pah ni. A nihna ah, Topa aw, Topa aw, hong ci khempeuh vantung kumpi gam sungah lut kei inteh. Zom lehang, vantung gam sungah lut lo ding uh hi. Vantung a om ka Pa deihna banga gamtate ci. Tua a deihna a cihna hih laitakah tua i gen teng ci ni, Topa Jesu kammal hi in ah, amah mah hong phisian hong gensuk ci pah ni in ah. Hih laitaka thugen pawlkhatte in ah, Topa Jesu tunga thugen pawlkhatte in bang ci hiam cih leh, Topa aw, Topa aw, hong ci khempeuh vantung gam lut kei inteh ci a thu a gen khit takte pawlkhatte in ah, Topa, nangma min mah tawh thu hilh hi lo ka hi uh hiam? Topa aw, nangma min mahmah tawh zong thu gen hi lo ka hi uh hiam? Lai Siangtho pawlkhatte ah, kamsang, nangma min mahmah tawh kamsangin thu gen hi lo ka hi uh hiam ci tek zong om in ah. Kamsanna thusuak cihte zong nangma kiang pan mah hong pai hi a, tua mah tawh gen hi lo, teci a pang hi lo ka hi uh hiam a ci pawlkhat zong om ding ci. Pasian thu gen, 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 gen in ah, mi tampi tak mah zong a piangsak, piangthaksak in ah, Lai Siangtho kammal ahih man a, mite in ah tua tungtawn a piangthak in, a yam a piangthak, a nung pianthak sia om hi ei, om kigen hi ei, nidangin zong. Tua bangmah in ah, nangma min mah tawh hih thu hilh hi lo ka hi uh hiam? Lungdamna thu gen hi lo ka hi uh hiam? Nangma min tawh gospel pai hi lo ka hi uh hiam? Nangma min mah tawh sangmang kuan hi lo ka hi uh hiam? Hong ci ding uh hi ci. Pawlkhatte in ah, Topa, nangma min mahmah tawh zong dawite ka hawlkhia ve vua leh, nang min mah hi ven, nangma min mah tawh dawite hawlkhia hi ung, ci ding hi ci. Pawlkhatte in ah, nangma min mahmah tawh zong na lamdang bawl hi lo ka hi uh hiam ci. Nangma min cin Topa Jesu kiangah, nangma min mah tawh thu hilh ung, nangma min mah tawh dawite hawlkhia ung, nangma min mah tawh na lamdangte bawl hi lo ka hi hiam, hong ci ding hi ci. Tua bangah hong cih takte ken, note hong thei ngei keng, siatna bawlte ka kiang pan paikhia un ka ci hi ci, a cih pawlkhat om hi ei. Khasiathuai tak, Lai Siangtho sungah khasiathuai pen pawl hi in um ing hi bel. Jesu nial vet dih inah sang nuam lo dih in zong ko zanzan dih ci ahi zong a tuamtuam sang nuam lo dih. Tute thu khat ci ni a tun nopna peuh tungtante tuate pen a Jesu mahmah sanga kinei inah ama min mah tawh zong thu gen inah ama min mah tawh lungdamna thu gen in gospel pai in ama min mahmah tawh zong tui kiphum in nek khawm zong ne in ci ni ei. Ama min mahmah tawh na lamdang bawl in mite mi khutte lutung khawngah khut ngai natna zong dam in na lamdang bawl in dawite zong hawlkhia inah ama min tawh Jesu min tawh. Note hong thei het kei ngeisiatna hite ka kiang pan paikhia un cin ka hawlkhia dih ci ka paikhiasak dih ci. Hih pen bel khasiat huai mahmah hi ei. Amau dinmun takah ci leng Pasian um Jesu um kisa mahmah in sem zong kisa, piakhia zo zong kisa, hanciam zo zong kisa, phat zo zong kisa hi ven cin. Topa Jesu in a theih loh pawlkhat om mawk hi guai. Hih pen khasiat huai mahmah hi ei. Jesu in thei lo mawk hi. Hih laitak bang hi lai hiam cih leh a dawnna uh ah nangma min tawh Pasian thu hi lo ka hi uh hiam ci se lai hi. Ka hi uh hiam? Nangma min tawh dawite hawlkhiak hi lo ka hi uh hiam? Nangma min tawh na lamdang bawl hi lo ka hi uh hiam ci. Amau sepsa ahi ve. Jesu min tawh dawite paikhia mi, Jesu min tawh lungdamna thu kigen, Jesu min tawh na lamdang a piang a Jesu sanginah amau sepsa kha in hiten hi lo ka hi uh hiam ci kei kei cinah amau hihna gen kha inah note bel thei het hong thei het het ngei ka ngei ci khong hi ei. Tu zingsang, hi mah inah tu zingsang bel kong kei zong nitakte hun zang dih buang kikhawm leng zong ka cih leh a lu muh zi khat pian om neknuk inah kikhawm thei keng inah nung nipi a siapa sermon bulletin ka et leh nidang inah sia khat in mi khat in vantung ka tunte lamdang ka sak mahmah thum om inteh ci. Khat pen bang hiam cih leh ka upmawh loh pipi vantung gamah a na om om dih hi ci. Nihna ka up pha mahmah ka lamen mahmah pawlkhatte zong na om lo kha dih hi ci. A thumna kei mahmah zong hih lai a tung thei tang cin lamdang ka sia dih ci. Nunga nung nipi a siapa sermon bulletin a tu zingsang ka sim. Tua bang ngeingei inah pastor pawlkhatte in zong leitungah Pasian mizat pawlkhatte in tua bang dan mah a gen mah hi e. Sia Lal Kin i cihte pawl khawng bang kikhawm maw kikhawm lo ci i tel khol lo pawlpi mi maw hi taktak lo maw ci i tel khol lo pawlkhatte zong vantung i tunte peuh hong om mawkmawk dih hi inah. Leitungah i tanpi mahmah i sawltakpi mah i muan i suante khawng peuh hong om kei thepthup dih hi in ci sem maw taw. Hong om kei lamdang mahmah dih. Siapi Billy Graham in bang ci, khatvei mi khat in dong inah, ahih leh Billy aw, Pasian thugen mi tampi tak om inah, nang na gen ciangin mi a tul a tul a kikhel se pen bang hiam ci a dong ahi ve. Kei bang hi leng bel thu zong nak nget veve ka keta cih khong, an khong zong tam nek khol lo, an tang pian cih pian ci kha dih kai ve kei hi leng bel. Aman tua ci het lo. Kei zong lamdang sang ci Billy Graham in. Ken zong lamdang sa ing, vantung ka tunte Topa ka dot masak pen dih hi ci. Hih lai-a ten zong hi lo, ka hi uh hiam, ka hi uh hiam, ka hi uh, amau hihna muang inah bang hiam cih leh hih pen ka i cih tangtanga sepna i muan himhim pen thukham sung pan a i suahtak lohna khat hi ve. Thukham sung pan a i suahtak lohna. Pastor minthangte khawng inah a teci pan na kik vua thu a lai khawng gel uh ciang, ka pa mah mitsina khat hong om hi inah, thungetsak ding hong kisam in ka pai phei hi inah, kei zong ka va lawng hi in Topa na damsak ci, cih cianga gen se uh hi ei. Ka va pai phei hi in ka va lawng hi inah, te nakpi thu ka nget a le thupha ka piak lawng dam hi khawng ci het lo se uh hi ei. Kuai ta. Bungkite pawl khawng bang, Sia Bungkite pawl khawng bang, thu ka ngetsak a le Topa na damsak peuh ci uh hi. Hihte zong ama a pen ama i thukham tawh suakta lote hi inah, ama hihna tawh, ama sepna tawh upna ngah dia kilamen khate hi te. Tawmkhat lampial lehang thukham thu zong tawmcik khat gen nuam hang. Leitung hun khenna, dispensation ci inah, hun khen siate inah hun khenna a ci lehang thukham le hehpihna pen kigamgi se ahi ve. Thukham a beina ah hehpihna hi cia kigamgi lian ahih cianga, thukham hun sunga a si lo a, a galkah hon khat in ah thukham mah tawm khat kipuatek kha hi, puatek kha. Hehpihna sungah paipih kha. Tuate zong hi kha teltel hi a um kai ve ten. Hihte pen a kilawm diam thei zong ci ni na, kilawm khol kei le zong ei teng zak ci mai ni na. England gamah tuiphum pawlpi pen khen nih, pawlpi nih om mai ve. 1607 kuma Smith a cihna pawlpi, tuiphum pawlpi phuan. Tua khit teh 1633 hiam khat cianga Jacob a cihte na phuan in tuiphum pawlpi nih om ahi ve. Kibawlsiatna nasia lua ahih cianga amaute pawlkhat pen America gama va lal uh maw, Mayflower tembaw tawh i cih, i cih cih. Va lal in tu laita America gam a tun tak uh cianga amau zong a doctrine uh tawmcik khat kibang thei pha lo ahih cia pawlkhat ten Calvin, pawlkhat ten Arminius sang uh ci ni a upna kibang lian lo. Amau zong pawlpi nih hong pha in ah North ten le South ten a hong kikhen uh ahi ve America gama. North ten ka cihte bel, ei kam i ken mah tawh. Saklam pawlpi le khanglam pawlpi ciang kikhen uh ahi ve. Saklam pawlpite pen upna le gamtat pha kigawm in ah gupna kingah ding a cite hi zaw deuh ahi ve. South ten, khanglam ate pen upna liuleu tawh gupna kingah in ah gamtat pha tawh kizui hi. Cia upna a kibang tak lo hi. Ei teng zak mah, ei teng bek zak ding ka cih mah bangin ah. Ei kianga hong pai masa i sangmangte pen saklamte ahi ve. Saklamte, saklam tuiphumte in. Tua hi i lungdamna taktak a lungdamna tawh kalsuante pen khanglamte hi zaw deuh ahi ve. Saklamte hi in ah. Upna hi mah in ah, upna le gamtatna mah a kigawmte gupna cih pian tawh hong kalsuanpih pen. Ei zong tunai khangnote bel hi ken cin, ei papi nupi zaw deuhte pen i paikhiatna pen tuiphum pan ahi ve. Tuiphum pan. Tua ahih manin ah tuiphum dan khat pen pua veve i hi ve. Kei muhna hi maw, ka khelh leh a khial ci ni. Tuiphum dan khat pua veve kha i hi ve. Sia Pum Nang Tonsima Bethel AG mah ci a, Bethel kawnate AG pawlpi khat ah thu a va gen ci. Hih pawlpi pen a body pen AG hi in, a engine pen Presbyterian hi in ah, a pei pen ZBC hi in ah, Sia Pau Sen in hawl hi a ci va ci ci ve. Tua bangmah ei zong ci ni, ei zong kici ta hi, BAG bek zong hi tuan lo in maw, ka cia kei muh dan hi, ka khial le zong khial kei, kei khial le. I AG pawlpi zong a body pen AG hi in ah, a engine pen sik kigawm pian hi in ah, bep tuiphum en, tuiphum sik le piangthak sik tawm kigawm hi maw. Na up kei vua le lah kei a khial ci pah ni. I body pen AG, i engine pen AG tak kipha lo tawh kibang om ahi ve i upna lamah maw. Tua ahih manin ah thukham tawm khat hong gen nuam lai se ing ei. Thukham i cih pen a bei hi lo hi ei, bei lo om, om hi ei. Hing kilkel a om hi ei. Thukham palsatna in sihna hi cih hi kinken. Eden huan ah zong thukham khat om in ne ken hi bek ahi ve. Na nek le si dih cin sihna mah na ciam, na kamciam pah. Hong paisuk, hong paisuk in Ezekiel mah hong ci, kamsang Ezekiel in bang ci. A site, a mawhte si dih hong ci. Topa Jesu mahmah in zong nong up kei uh leh na mawhna sungah si dih mah cin sihna vive dih hi na. Topa ti hih thukham i hanga, thukham i deihna kicin nadih khat a pen bang hiam cih leh sihna a kisam ahi ve. Vantung a vaihawm uh sak ni na, committee nei, a nei dan din tuan ni na. Vantung mite hong sawl dih cih leh lah amau pen kha hi in a, si kibawl lo a mawhna mai lo ahih mana sisan nei thei lo ahih mana vantung mite hong kisawl thei lo. Ganhingte lah hi thei liang lo. Tua ahih manin Pasian a tapa mahmah, Pasian mahmah hong paisuk in amah zong kha hi napi in a, sisan nei dia mi a hong piang in, mi a hong suak in, sisan hong nei in, tua tawh hong tan in. Amah pen Korin nihna a lian 5 neu 21 a, mawh nei lopi mah mawhna suak kici, mawh nei mi suak hi a cihna zong om in, a taktakin mawh nei mi kici, kici ahi ve, mawh nei mi. Amah mah Jesu mahmah mawhna hong hi hi na. thukham palsat palsat a mawhna neih hong kul loin amah thakhat thu a mawh nei mi hong hihna tawh thukham a om gige pen thakhat a sihna tawh kantan ahi ve. Thukham a bei hi lo. Tun zong a bei lo, om mah. Tua Jesu Khazih a um a sang mite in thukham pal kha nawn lo. Inah Jesu inah tua thukham pen sihna tawh thakhat a thukham i deihna sihna ahih mah bang sihna tawh na kantan mah banga hih pen thukham ci leng. Ei gupna a sang Jesu honpa gumpa sangte zong thukham pal nawn lo inah Jesu hanga thukham kantan inah mawh neih, piangthakte nungah thukham a om ahi ve. Om gige in ahi i nungah om ahi ve. Piangthakte i nungah thukham om in thukham nungah kua om hiam cih leh piangthak lote om ahi ve. Thu piangthak lote in thukham pal phei phei pal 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 inah khaui lak a pai banga buan lak pai banga amau pal. Ei bel Jesu hanga thukham sih ama sihna tawh kantan a kantante in i nungah thukham a om hi bek inah thukham a bei hi lo hi ei. Tua ahih manin Jesu honpa gumpa i san khit tak cianga i nuntakna i siangtho nuntakna a hoih a pi hanciamna tuamtuamte pen thukham zuihna hi nawn lo ei a. Jesu Khazih in hong gum khin ahih man lungdamna tawh i piak hi mai hi ei. Halleluiah. Lungdamna tawh i piak lungdamna gah hi mai hi ei. Thukham peuhmah le hehpihna kizom thei lo. Piangthakte a dinah piangthak lote a din thukham pen kidekna hi kici maw? A laisimna khat sung mah thukham i cih pen piangthak lote a din kidekna hi ci. Ahi zong piangthakte a dinah thukham pen nunglam a om den a gensa. Gen lai nuam i ngei thukham tawh ka cih cianginah i piangthak pawlpi ah, AG pawlpi ah i lutpih tawm khat, upna pawlkhat vom kha hiang dina i gen mah bangin maw, a ka cihnopna hi. Mosi pen Israel mite makaih-in Khanaan gam lutpih het lo se hi. Amah zong a cih lah a seuh hi peuhmah lo, a makai a seuh hi lo. Pasian in sawl in nial, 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 nial in tawmna thak ciah a man bek hi na. Ahi a thumanna tawh kalsuan. Horeb mual tun tak uh cianga mipite a dangkeu, a dangtak. Suangpi sunin Topa Pasian thupiakna tawh suangpi sunin tui luangin a Israel mite in tui ne uh. Nungta uh. Meribah mun hong tun leuleu tak cianga Sin sehnel laka tui om loin a hong dangtak uh. Dangtak tak ciah Pasian kiangah kohte Pasian in suangpi tui hong pia dingin thu pia in ci ve. Suangpi sunin ci nawn lo. Thu pia in ci. Aman ama a Horeb a suang a sut tawh tui luang hi cih pen a lungsim ah om ai kha tam maw? Tua Meribah a pen suang nih vei sat kha ai ve. Sat inah tui hong luang bel luang veve, Israel ten zong dawn veve. A hiang Pasian in nang ka thu mang lo na hih ciangin ah gamciam Khanaan gam lut kei ni te ci a, tu laitaka a lutsak lo ahi ve. Jordan gun kan lo a, gal et a, mata Jordan gun gal a ka ding a, gal lam ka en hi. Khanaan gam nuam hong kilang a, ka luah nading gam hi ci tei napi inah khasiat huai hi ei, Mosi zong. A ut hi peuhmah lo. A nial nial, a nial zawh loh tawh Israel mite makaih in tung zo, tung lo se lai. Hih pen a thu ah, leitung thu ah, cinin a tangthu ah, a thu ah tua ahi ve. A taktakin a kha thu ah pen Mosi pen thukham etsakna, thukham lim hi. Joshua pen gumpa hi inah hehpihna hi. Mosi inah Khanaan gamah a galkah loh mah bangin ah thukham peuhmah inah hehpihna gam, thukham peuhmah le hehpihna pen a kisawh kha thei lo dia, kha lamah a om hi gige hi. Tua ahih manin thukham kalsuanna tawh a pai hite in zong thu a hilhna, dawite a hawlkhiatna, na lamna bawlnate zong ka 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 ci ama in nasepna thukham tawh a kalsuan kha laite hi a ci nuam hi hang ei. Tua ahih manin thu khatah piangthakte in Jesu Khazih i zawhsa thukham kantan a sihna tawh kantan mah bangin eite zong ama sihna a si khawm a, ama thawhkikna tawh a thokik khawm lim i hih mah bangin ah thukham palkha nawn lote hi hang cih i tel vilvel photphot din zong deih hang ei. Amen. I umna guai. Om, thukham om. Piangthakte nungah om. Om lai mah e. Tapidaw pawlpi tampi tak om inah, Lai Siangtho sungah mual minthang thum khawng om inah, Sinai mual tawh, Kalani mual tawh, Zion mual tawh om e. Mi pawlkhatte Sinai mual nuai-ah sehnel gamah sehnel lak khawngah a vakvak lai pawlkhat om ahi ve. Pawlkhatte Kalani singlamteh phung tung tung sam napi inah Kalani singlamteh phungah kivelvel a vakvak pawlkhat om ahi ve. Pawlkhatte pen Kalani pana guah suahtakna ngah khit takteh Zion zuana a tai pawlkhat ki-om hi. Ken tuni in ei bel Zion zuan dia a ki-um hi ngei guai. Amen. Zion zuante hi hang cia kei bang ka san hi. Inah, denate Topa Jesu in thei keng a cihna khat vei lut kik le hang, tuna i lampi tawn kik nin, denteng bel a lampial pak, thukham a lampial pak hi hang inah. Jesu tawh na kithei taktak hiam? A gen nuam lai ing ei. Jesu tawh na kithei taktak hiam? A cik a kithei na hiam? Rom a lian 8 a neu 16 ah bang ci? Sila hong suak kiksakin, sila hong suak kiksakin a hong lausak ding kha a ngah na hi kei uh a ci. Ta hong suaksak kha na ngah uh hi ci. Tua kha in, Abba, Pa aw, hong cisak hi. Pasian tate i hih lam tua kha in eite kha tawh teci a pangkhawm hi ci. Jesu honpa gumpa i sana i lung a kim a, gumpa honpa hi cia i san, tua pen ei lampang pana zong sanna khat ci ni na. Tua bek pen a kip hi nai kei le kilawm ahi ve. Kha Siangtho mahmah in tua pen teci hong panpih ngiat a kisam. I upna himhim zong ci leng ama hong piak upna tawh i san theih hi na. Tua Kha Siangtho tawh ei upna le tua Kha Siangtho teci a pankhop pen kip hi in, tua taktak a Kha Siangtho tawh teci pangkhawm taktakte khamuang uh hi ei, patau het lo mawk hi ei. Khat veivei i patauh kik theihna pen Kha Siangtho teci panna hong om nai lo ei khatam cih zong ngaihsut huai mai hi ei. Mihingte pumpi pen Topa Pasian in mihing a bawl ni inah, eimau lim, eimau mel sunin bawl ni a cih mah bangin ah, a dang tuamtuam zong ang sut, i kisutna om in cin. Amah zong Pa, Ta, Kha Siangtho thum om Pasian khat ahi mah banga, ei mihingte zong pumpi kha, pumpi lungsim kha, tulai bang i muh bang tam liang ei mata. Pumpi lungsim kha nei a hong bawl ahi ve ei zong. Lungsim nei kei leng mihai a ci ni maw, a pau thei lo bang a phawk lo hite hi dih hiang ei. Kha nei kei leng ganhing a bang dih. Ei pen pumpi lungsim kha tawh hong kibawl hi na. Tua sungah Korin sung khawnga tua Kha Siangtho in note pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinnpi hi lo a hiam a cih tangtang pen, Kha Siangtho i lungsim sungah hong tenna taktak pen kha sungah teng hi ei. I kha ei sungah i kha tawh teng in, tua Kha Siangtho pen i kha sung bek a teng thei. Lai Siangtho siam pawlkhatte na gen ciangin ah, dawi bel pumpi le lungsim a lut thei hi ci. Kha a lut thei het lo hi ci. Uk ei. Tua pumpi le lungsim le kha lutna diam lam bel thu tuam ci ni na. Lai Siangtho siam pawlkhatte gen bel kibang kei sa in, kei muhna ciangciang tampi bel a thei hi peuhmah keng hi na ka simkhakna. Lai Siangtho sungah Manglai in ah Holy Spirit a ci om in ah, Holy Ghost a ci om hi ci. Holy Spirit kicihna om in ah, Holy Ghost a kici om hi ci. A nih a Kha Siangtho mah kizang hi na. Tua ei mihingte i pumpi sungah kha sungah hong teng Kha Siangtho i cih pen Holy Ghost hi na. Vantunga Pa, Ta, Kha Siangtho thumgawm laka khat pen amah Holy Spirit hi a ci pawlkhat om hi ei. Ai a um kim kei in pawlkhat in hih pen bel a tang zat uh hi. King James Version te zat phat deuh hi khawng a ciam tu hunte bel zong Lai Siangtho Manglai ki-atte zong tu zang mah tu bangpi a kikhen zong om kei in maw taw. Tua dana a um zong om. Kei bang bel ei kha le Holy Ghost mah, Kha Siangtho kigawm Holy Ghost mah hi inteh cih bel kei bang sang pawl hi ngei ci ni ei. Holy Spirit bel Kha Siangtho amah tua mah, amah Pasian ci hi na. Tua Kha Siangtho in ah eimau kha mah tawh piangthak ngei, gupna sang ing, Jesu honpa gumpa in sang ing cia i sanna amah mah in teci hong panpih ngiat, Roma lian 8:16 a gen mah bangin hong panpih ngiatte pen khamuanna taktak om hi ci ing. Tua ahih manin ah Pasian tawh kei, Jesu Khazih tawh i kitheih bang hun hiam maw tawh. A ni a kha a nai zong kiciamteh khol lo kha thei ding hi. Ahi hang aman hong teci hong panpih ni taktak theih lo om thei lo ding hi. A ni a kha hi ta kei leh a zia tong. Tuna mihaute na mawtaw a lei ciang a lei dan mangngilh khol a um lo hi ngei. Papite zong na zi neih cil ni mangngilh a um lo hi ngei. Nupite zong tua bangmah. Tua bangmah in ah a ni a kha thei ci uh teuh ta kei leng, Kha Siangtho in hong lawn taktak ni, pianthakna, khamuanna taktak hong piak ni pen a ni a kha i theih lo hang a zia pen kimangngilh a um lo hi ngei. Tuni in ah tuate Jesu tawh i kimut, i kithei taktak hiam maw tawh, i kitel taktak hiam zong khatvei i kisit mai ding zong. Topa din zong a hanciam in a tuamtuam na sem hiam. Khatvei ni teh Topa Jesu in na hong thei het kei hong ci ding mahmah. Ut het lo hi hang, khasiat huai ding. Tua zong kitheisak nuam. I Lai Siangtho simna a nihna hong sim daudau ning ei. Jesu in a nungzui, Jesu in, "Note lungkham kei un, Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah omna ding mun tampi om hi, amau, a om lo hileh kong gen khin zo ding hi. Note omna ding mun bawlkhol ding ka va pai ding hi. Va pai-in note ading mun ka bawl khit ciangin kong pai kik dinga, ka omna munah note zong ka hong om theih nading, na hong om theih nadingun ka kiangah kong la ding hi. Ka pai nading mun na thei uh hi a, a lampi zong na thei uh hi," a ci hi. Thomas in ama kiangah, "Topa aw, na pai nading mun thei lo ka hih manun a lampi bangci theih ding ka hi uh hiam?" a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Keimah in lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi. Kei tungtawn loin a ci zong om, kei suang loin kuamah Pa kiang tung kei ding hi," ci-in a gen hi ci. Hih leitungah vantung tunna dia a tuamtuam upna tampi tak om. Khristian ten zong a tuam a khat um, Muslim ten zong um, Hindu ten zong um, Buddhist ten zong um ci ni. Upna a tuamtuam om. A hiang Topa Jesu in bang ci? "Kei loin a Pa kiang tung kei inteh," ci. Hih a masa a genna bang hiam cih leh, "Keimah va pai ning in, note omna ding va bawl dih ning," ci. "Ka Pa inn sungah omna tampi om hi, om lo hileh hong gen khin ning," ci napi in, "Keimah ka va pai dia, ka va bawl dih," ci kik lai hi a, lamdang ka sak. A Pa inn sungah omna tampi om, a tu laitak tak hauh tun hong sok, tunsak hong sawm lo vai tam maw tawh. Ama bawl tawh a tuam khat zong hi kha thei mah hi tak maw. In tua lai mun tun nading pen kei mahmah hi, kei suang loin kuamah tung lo ding hi ci. Hih leitung pen Satan in Eden huan pana aana teng, thuneihna teng a lak khat tak ciangah hih leitung a mangthang ahi ve. Tua zong dia amah hong paisuk vingving in, leitung mahmah, leitung buppi mahmah zong dia hong pai hi. Amah hong si liangin ama kumpi gam ding mah hih kum, hih leitung pen a nei ahih man ama gam ci zong ci mai ni na. Ama kiang tun nading. Leitung dangte zong zingsol a tuamtuam hi, leitung pum kua, pum 10, pum 11 zong muthuah ung khawng a tuamtuam ci uh ina. Tuate nuntakna bel thei lo i ve. A hiang hih leitung, Topa Jesu i bawl, ama i phuh, ama i bawl leitung, ama i tatkhiat leitung, ama kumpi gam cihna, ama cih taktakna i tun nading ah thudang om peuhmah lo hi, kei bek mah ka hi ci. Kongka ci ka lut un. Siatna mun tun nading kongpi tanzau a mi tawm bek lut hi, kongka ci ka mi tawm bek lut hi ci. Vantung gam lutna a tuamtuam hanciamna tuamtuam om mah ei. Kongka ci, kong tanzau hi ei. Kongka ci ka te pen amah mah Jesu Khazih hi na. Kei bekbek mah tungtawn a gupna, vantung gam lutna hi a ci nuam hi. Tua ahih manin ah kei suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci. Nidang lai tangthu, a tangthu taktak mah, Mangkang gamah ci. 1700, 1600 lai pek khawng hi tuak in ah. Naupang no, a nu tawh amau gel bek om, a pa nei nawn lo, meigong ci sen in maw, nu ta a om in ah, pasal no khat om hi ci. Tua pasal no pa in ah, "Nu aw, kumpipa mu nuam ing," ci. Kumpipa pen a kimu thei mawkmawk hi lo hi. Kongkhak a tuamtuam a dawl a dawl a om hi in ah, kongcing zong om in, tuate hong phal lo ding hi. Hong paisak lo ding hi ci. Ai amah va pai teitei in ah, va pai ciang kongpi a, kulh kongpi a lut dia kithawi leh kongcingte in na phal lo. Kithawi zel phal lo a sawnna ciang mah zong kulh pualam tu in ah kap hi ci. Tu le tangval khat hong pai. Naupang aw, bang hang kap na hiam ci. Kumpipa mu nuam ing. Kumpipa mu nuam a ka pai ciangin ah kongkhak cingte in hong kham hi ci. Ka zo leng zui zo ci-in ah amah kizuisak in ah pai in ah amau gel a tun tak, a ton ciangin ah kongkhak cingte in ah khak cih that a salam na paih ngeingai in ah kongkhak khat a ten salam na paih in na hon, na hon, na hon in ah kongkhak khat, kongvang khat a va tun tak uh te kongkhak tangval pan kip in ah a kip khit takte hong in ah, Pa aw, hih naupang no in na hong mu nuam hi ci hi ci. Tua le kumpipa zatutna pan a hong pai khia in ah naupang no pen a lu khawng zu cin hoih ta paupih in ah thusian khawng pia in hoih takin paupih hi ci. Tuate amah ciah kik hi ci. Inn a tun ciangah a nu in ah a nu kiangah, Nu aw, ken kumpipa mu ci. Um keng ci, mu kei ni teh ci. Mu mah ing, mu mah ing a cih teh, bangci muh na hiam ci. Kei a tapa tawh ton ci hi ci. Halleluiah. Kei suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi, Topa Jesu in ci. Keimah in lampi hi ing, kei suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding a ci Topa Jesu in ah. Tua Topa Jesu i sia ahi phial zong, i pha ahi phial zong, tua Topa Jesu mah nungzui in bel tentan phot leng, hong mansuah het lo ding hi ei. Kei ka lungmuanna mahmah tu hi ei. Jesu bek mah, Jesu bek mah hi vantung gam tunna. Kei suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci. Hih tan ciat Topa'n thupha hong pia hen.